Morning, and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence Natiliw. Iti may isang senior citizen. Aga po iti kaso nga inisang sangwan nga panaglabsing iti Linteg, Idol Lawrence. Aktuon dito iti 70 kita pito manibo da mismo iti pasukin Ilocos Norte. Nga po iti panaglabsing na iti less serious physical injuries mismo nga ti korte iti parok ati warrant of arrest na ket may implementar kini batong pala government ito partiba iti PNP pasukin nga iti akusado itong batanan iti korte dati na ipilang reklamo kontra ken kuana sigud pa iti November 24 2025 na iyeg ngayon muna iti RHU for medical examination sakbay pa yung natanuwaran iti korte na nagtuodan ti warrant of arrest na kuna ti PNP voluntaryo nga simukot ti akusado pamanga nakita na dati bitbit da nga warrant of arrest iti sa bali pa nga bangir Idol Lawrence maratsahan iti PNP gaputa medyo mas basit tata iti kaso no iti pasamag iti vehicular traffic incident sibot pa yung tapukan ti bulan iti Marso unlike iti napalabas nga lawas na at pimusay agapulang iti disgrasya ang iti agdama kita medyo nabawasan basit dati cases iti vehicular traffic accident iti probinsya ti Ilocos Norte sa barbaring tutulak asto iti pagduduraasan na para palang kanato'y panakangilin iti Semana Santa. Isa bali pa nga bangir, hindi napasamak nga panagbat iti solsona iti bulan iti Pebrero at damitan pagduraasan na gaputan na ipilan iti reklamo dito iti mismo kada iti masiknan iti abiyang iti Pisacalla iti Provincial Secretary's Office buko pa lang iti panglabsing iti RA, Article 428, itiribas sa Penal Code, nagtinag nga frustrated murder, tinipila kadagiti agama, nga may pag-rop, nga nang dangran, kiyan ng tagbat, iti madakpad matlaing, nga manalong nga pulang ti problema at padanom, iti ili, iti Solsona, Ilocos Norte. So, ito lang, Idol Lawrence, iti namon tinadamdamag, muna po ito iti Korputi Pulisya, iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte. Idol, Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.